Иахьазы Аҟәа еизырго агәам дәықәырҵоит Гал араион иаҵанакуа агәамсам еизакырҭахь. Хара имгакәа уи аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар, иаарласны Гәылрыԥшь араион Қыци-Қыҭа аҳаблаҟны иаадыртраны иҟоуп агәамсам аус ахьадыруло аҭыԥ. Араҟа аусурақәа хацыркын ҩышықәса раԥхьа. Агәамсам изгарҭа аҭыԥ азы иазалхын 24 000 ԥшьыркца гектар адгьыл. Еиҿкаан агәамсам ацрыҵқәа ахьҭарыԥсо ажра. Уажәнатә адгьыл мазеины ишьҭоуп, ихиоуп иара агәам аус адызуло амаруга ахаҭагьы. Амаҷ аанхеит аӡыцрыҵи агәами мҩанызго амаругақәа реиҿкаара. Агәамкажьырҭа иаднакылоит Аҟәа, Гәылрыԥшь рраионқәа рҟынтәи агәамсам. Уи еилызхуацәа ҳәахьы идәықәҵахоит. Абраҟа аусзуҩцәа напыла мацарала асаркьа, апластик, акартон, ақьаад уҳәа еилырхлоит. Уи апроцесс 12-ҩык рнапы алакызаауеит. Анаҩс уи иалхыз аматериал дәықәҵахоит апластики асаркьеи уҳәа аус адызуло азауадқәа рахь. Иаанхаз агәам ахаҭа акарыԥсалоит ижу акотлован ахь. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу агәамсам еизакырҭа ҭәуеит хәышықәса рыла. Анаҩс иазгәаҭоуп актәи иацәыхарамкәа аҩбатәигьы ажра. Иҳәатәуп иара убасгьы ари агәам еизгарҭа аҭыԥ аусура ианалагалак аҭыԥантәи ауааԥсырагьы аусурҭа ҭыԥла ишеиқәнаршәо. Зынӡа иаизакны 30-ҩык рҿынӡа аус рулоит. Агәам аус адуларазы иаԥҵаз апроект иазалхын 136 миллион мааҭ аԥара, уи инашьҭарххны аӡыцрыҵи агәами мҩанызго амаругақәа рзы хаҭала еиҭа иазалхын 30 миллион. Аусурақәа анагӡаҩцәас иамоуп акапиталтә ргыларатә усбарҭа. Гәылрыԥшь араион аҿы агәамсам аус адызуло аҭыԥ ргылан Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.